What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Oh, Poppy in UC campus, Avenal gate. Come in, man. One already. See it deh? Ready vehicle. One already. See it deh, mommy? Come, man. I left, I left right now, mama. Come in, man. Come, come. Famous lie a Jamaican taxi driver always tell. Yeah man, baby, whole heap a space round deh. Come look fi yuhself. General, smile up yuhself deh and gi her a squeeze. See it deh, baby, whole heap a, all fi one can hold round deh. Really, Hardy. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? No man, girl, the Vineyard Road, one already, two a more. Come on, Brownie, come on, Brownie, come, come, come. See yuh bag dem yah, see yuh bag dem yah. Yeah, Brownie, one already, two a more. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Mama, yuh know seh mi nah no change 'cause mi just come a road still. Mi just a come out from morning, man. So, mi nuh know it a go go fi yuh, yuh know. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? One already, one already, mama, one already. Yo, hey babes, yuh body nuh mash up like Trafalgar Road, no. One already, inna di taxi. One already, man, one already, one already. Youth, one already, yuh know, one already, yuh know. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Half Way Tree, mommy. Yeah man, whole heap a space round deh. Eh, yo, unu smile up unuself. Mommy, whole heap a space round deh, man. Unu smile up unuself. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Passengers, beg unu a minute deh. Really? It's never a minute. Always more than a minute. Never a minute. Really? Mi budget out my time fi reach a work and seh, yeah, mi have 10 minutes or mi have 5 minutes. And unu waan come tek 2, 3, 4, 5, 6 minutes outta da likkle time deh, den mi nah go late. Never a minute. Yardi, what is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Jamaican taxi man be like, "Mi nuh full, man, yuh can come." Seven-seater with 14 passengers. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? One already, one already, two and move. One already, two and move. Let mi go, let mi go. Come on, mama. Come, man. Come on, all yuh luggage, man. We have nuff space in the car. Nuff space. Five and all can hold. Come. All right. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Yo, mi G, a weh yuh a go, village? Yuh see mi, road? Ah, forward, forward. One already. Come in. A yuh mi a wait pon. Come in. Mi go inna di taxi, a yuh alone inna it, dawg. Mi alone inna di taxi. Daddy, what is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Yo, mama, one and move, one and move. Ready, ready, ready. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Jah know, driver, yuh cyaan turn up di AC. Jah know, mi general know seh a dis man di AC stop work, mi haffi go fix it later, yuh know. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? One more want, yuh know. One and move, yuh know. One and move, yuh know. Schoolers ready? A one more, man. A one and gone, yuh know. Half Way Tree, mi seh, yuh know. Hey, one seh. One more want, yuh know. Mommy, ready? Come on, man. What is the most famous lie a Jamaican taxi driver always tell? Half Way Tree. One already, one already.